Gavana bilong yu, oke, gavana bilong yu kam pas. Mr. Speaker, em toktok long moni na mi laikim em kliarim dispela. Point of order bilong mi em olsem, gavman i allocatim 200 million i go long department bilong yu long wokim dispela wok. Bihain yu singaut gen na olgeta provins, olgeta distrik, mani bilong pipel bilong East Sepik 2.9 million i go long helpim yu long wokim wok bilong yu. Na ol wokman bilong East Sepik ol i kisim speedboat i go long Madang long go painim ol dispela pepa i go antap long Hagen na karim i go bek long Madang, putim long speedboat na karim i go long Wewak. Na yu sanap long hia na yu kritisaisim pipel bilong East Sepik na tok olsem mipela i fail. You did. You said there was no leadership. I had my public servants catch a speedboat to come and pick up those things. Na yu bagarapim ol public servants bilong mi, ol pipel bilong East Sepik long dispela floor. What did you do with the 200 million? Yu tokaut. Na yu tok mipela i no putim mani. What happened? Honorable Minister.